Chévere, mi gente chula, hermosa, preciosa. Ya llegó la hora del lonche y llegamos de caminar. Y le vamos a tomar jugo de naranja porque está haciendo un calorón. Hay vientecito, así que está rico cuando te toca el airecito, pero después se viene el calorón. Deli, deli, deli. Yo me traje un aguacate y un hot pocket. Lo vamos a abrir y le vamos a poner aguacate. Y le damos gracias a Dios por estos sagrados alimentos. Y le pedimos que bendiga la mano si esto posible. Y que bendiga a todos aquellos que no han recibido su pan de cada día, mi gente, porque mira nomás que chulada. Puro oro verde, dice por ahí. Deli, deli, deli. Algo bien, miente.